Charlie Kirk gaw America mungdan a labau hta e lam shagu hta chyoi ai mung sa sut masa kaga hpyen hte seng ai lam kaw na hkawt, dai shi n chye ai lam n nga ai daram re, rai nga, shi hte ga san ga htai ni mahkra hta kalang dat san ai lam ni hpe shi htai lu ai, dai hta sha n-ga, lam shagu hpe shi chye ai machyoi langai mi re ngu tsun tim pyi n shut na daram re, America hta lat la ai masha langai mi hku na mung mai sawn la ai hku re. Charlie Kirk gaw lai wa sai aten hta shi a chye chyang kunghpan ai lam ni law la ai majaw, Liberty daksu kaw na pyi shi hpe honorary doctorate jaw tawn da hkrum ai masha re, Doctor Charlie Kirk ngu tsun timung n shut ai. Mai sa, Charlie Kirk gaw ya na zawn re na, American ni a labau hta asak kaji dik htum rai nna, shi gaw mung masa lam hta, makam lam hta, myu tsaw lam hta, ndai masum hta e shi npawt gaw de ai America mungdan hpe lakap nna, shi a shingran gaw lai wa sai aten hta America na shingran hpe kalang bai lanang hkap lu hkra, kaji kawoi ni makam hkri dun hta gaw de wa ai hte maren kalang mi bai ningja sharawt hkra woi galaw ai wa re ngu na tsun ting n shut ai. Shi a makam gaw grai rai na kri dung ai Madu Yesu Hkristu chyu sha hkye la Madu re, Madu Yesu Hkristu hpe kamhpa nna, ya shi gaw ndai Yuda hte Hkristan kapyawn ai Judeo-Christianity ndai hpe base galaw na, anhte a ndai America a shingwang kata, ndai kaw nga ai uhpung uhpawng, grau na kun dinghku rai na ramma ni, shawng lam de matut nna, galu kaba sa wa na lam hpe shi shingran jaw ai hku re. Ya, Charlie Kirk a majaw galai shai wa lam langai mi gaw, lai wa sai ten hta e, America hta e makam kri dung ai Hkristan ni hku na gaw mung masa hte n mai a chya ai, mung masa gaw san san re, anhte nawku htung, nawku makam gaw san san re, hkam la ai hpe Charlie hku na gaw ndai gaw shut ai. Hpa majaw da nga jang, anhte a mungdan re majaw gaw, anhte Hkristan ni mung mungdan hpe madu ai ni re, dai re majaw gaw, mungdan a mung masa lam hta mung, anhte hku na shang lawm let hpaji jaw ra ai, hkyut sha ai ni hpe mung sharai ya ra ai, ngu nna, ningmu ningnan hpe shi ya prat dep ai ramma ni hpe shi hku na machye machyang jahpaw ya hku re. Ngai hku na gaw, Charlie Kirk hpe moi Israela ni a myihtoi ni zawn, ga shaka nnan prat na, Madu Yesu Hkristu a sape ni, kasa ni zawn, kasa Pawlu gaw, ya, Charlie Kirk zawn rai na, grai rai na, ga tsun shingjawng ai zawn re ai hta, grai myit lawm ai shang sha ai, ga tsun ai lam hta grai kungkyang ai hte, Grik hte Roma mungkan ting na chyawm tari ni dai ten dai prat na, mung masa lam hpaji, myit masa, makam masa mahkra hpe, dai ni du hkra galai shai shangun ai atsam lu ai, kasa Pawlu zawn, Charlie Kirk mung dai zawn tai wa sai. Charlie Kirk gaw, myu tsaw mung tsaw garai tsaw myit hte hpring ai, American ni a nhtoi gintawng, shadang sha, ramma, dinghku la langai mi re ngu tsun tim n shut ai. Shi gaw, kaning rai arawng aya, kaning re shara hpe shi myit mada na n re. Shi gaw, ya yang e ra nga ai, uhpung uhpawng, mungdan kata hta e grau nna, daksu jawng kaba ni hta e, Karai Kasang a mungga hte wa shakap shai rai nna, tsun shaga, sharin shaga, hkawm sa shamu shamawt ai lam ni hpe galai shai shangun let, America mungdan a ru di npawt nhpang rai nga ai Karai Kasang a mungga hte bai woi ginhtang wa ai yawng a sasana sara langai mi re ngu ai, ngai hku na gaw, myihtoi langai, sasana sara langai hku na shi hpe shagrau let hkungga jaw dat nngai law.